C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, bonsoir, bonsoir, et merci d'écouter Kréol FM en ce dimanche 1er avril. Et ce n'est pas un poisson d'avril. Ben, joyeuse Pâques à toutes, hein, bien évidemment, c'est moi-même, Dany Nassel, aux commandes de ta radio jusqu'aux alentours de 22h en direct de l'hôtel Archipel. Voilà, donc vous êtes très, très nombreux, justement, à écouter la radio, hein, ce soir, bien évidemment. Donc, néna Bernadette, voilà, Bernadette, c'est une chanteuse également. Donc, la demann amoin un souvenir, donc, de Marina Ursule. Voilà, donc, pass mi voir, ça sera dans un instant, donc, le coup de cœur de ce soir. Et puis, néna Mana, Mana, donc, du côté de Salazie également, donc, qui écoute sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. É zot i pé regard osi, donc, la webcam en direct, voilà, donc, sur le www.tropicalnight.re. Voilà, néna osi, donc, des réactions, donc, sur la vidéo, donc, mi va pa lir tout de suite, hein. Mais voilà. Un petit coucou aussi à Anaël également. Donc Anaël, ça va, ou lé bien ? Anaël la di amoin, arèt èk sa, gro dimansh, ciao. Et puis, bah, bonne soirée et joyeuse Pâques. Merci Anaël. Voilà, donc, Anaël, donc, retrouvez, donc, la nouvelle animatrice de Tropical Night Tour Émission, donc, alias Nana Animatrice, donc, qui sera présente à partir du dimanche 15 avril. Donc, elle va faire sa rubrique mode. Voilà, donc, nous allons en parler tout à l'heure sur les ondes de la radio Kréol FM. Alors, mi rapèl azot kan mèm les diverses fréquences de la radio ce soir. Zot i pé ékouté dans l'Est 94.2, dans le Nord 101.5, dans l'Ouest 103.7, dans le Sud-Ouest 107.9 et dans le Sud Sauvage 104.5. Ou sinon, zot i pé ékouté également, donc, sur l'application Kréol FM et Télé Kréol. Ou sinon, hein, également, donc, sur le site de la radio Kréol FM ou sinon sur le www.tropicalnight.re. Un petit coucou de la métropole également, donc, qui nous écoute. Voilà, donc, voilà. Mi rapèl azot kan mèm le numéro du standard, hein. Bah oui, forcément, kan nou lé délokalizé, néna numéro du standard ke zot i pé apelé é zot i pé texté 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62 pour les messages de ce soir. Voilà. Le temps que, ben, l'artiste de ce soir, donc, Jah Dove, que lé en train d'apprécier son petit verre d'eau, justement. On va quand même dire bonsoir, ça va, ou lé bien ? Bonsoir, ça va, ou mèm ? Ah, bah, moin, mi lé bien, merci. Bon, ou lé bien ? Oui, tranquille. Bon. Voilà, dans un instant, donc, nou nora aou en interview, hein. Ok, voilà. Pas de souci. Le temps que, voilà, parce que ma la u des messages, la, banna i vé ékout un petit souvenir, Marina Ursule, ou koné, ou pass mi voir, hein, le petit zouk la bien pèrsé, la. Si, si, ben, sa, ah, bon, i vé ékout sa, la. Bon, mi balans sa. Nora également, donc, la publicité, nou revien avèk ou. Ok, pas de souci. C'est bon ? Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Tout de suite, c'est la publicité. L'info sponsor de Tropical Night Live Tour émission. Coup de cœur du jour. Coup de cœur du jour. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night, la tour en direct de l'hôtel Archipel. Voilà. Ah ben, la nèt la di konmsa, il voudrait faire un cover sur le titre Passe me voir. Tiens. Voilà, il y en a aussi maintenant qui voudrait écouter Romain, L'amour. Donc la chanson, c'est pour elle et sa sœur Pika. Bah écoute, on va caler ça dans un instant, hein, sur Kréol FM. Et si zot néna ankor dé dédikas a fé pasé, 06 92 17 08 62. Et justement, en face de moi, néna Jadov. Sa va, ou lé bien ? Bonsoir, oui, sa va. Toujours bien ? Toujours bien, aou mèm ? Ah, moin, mi lé la, trankil, hein. Ah, mi oi dan la pèsh. Ah, toujours en direct de l'hôtel Archipel, hein, forcément, nou lé dan le hall. Et en direct sur Facebook également, donc sur le www.tropicalnight.re, également sur le site de l'émission. Bon, Jadov, sé out non de sèn, sa ? Oui, sé mon non de sèn. Dakor. É koman ou la trouv out non de sèn, la ? Ben, an fin de kont, mi apèl Ludovic. Ouais. É konmsa, kolèz, mon bann kamarad té apèl amoin Dov. Dakor, karéman, alor. Ben, o débi, mi té èm pa tro, ouais, mé apré, a fors fé labitid, ouais, mé apré, isi ali, ouais. Ah, ah. É du kou, ben, konm mi ékout in ta reggae osi, ouais, dan le reggae, ben, kan ou antann Jah, i vé dir Dieu, ouais. Donk, moin la asosié Jah avèk Dov, ben, la donn Jadov. Jadov, karéman, alor. Ouais. Dakor. É donk, out prénon, sé Ludovic. Ludovic, mon prénon, voilà. Ok. Ou lé orizinèr de kèl vil, Ludovic ? Ah, moin, mi sort Sin-Lwi. Ouais. É ma grandi dan kartié Palisad. Dakor. Sin-Lwi, laba, dan le sid, alor ? Ouais, dan le sid. Ah, kèl tan té fé laba, dan le sid, la, kan ou la sorti ? Alor, kan ma sorti, té fé bo, té trè trankil. Mé avan, navé in ti pé la pli. Ouais. Apré, té fé bo, kan ma sorti. Dakor. Voilà. Bon, bah, parske aparaman, la di té plé dan tout lil. Ben, ah non, mé défoi, i di, mé apré, i ariv pa vréman. Ah, bah oui. Forséman, hein. Ouais. Dakor. É donk, ou lé shantèr, otèr é konpozitèr ? Oui, konpozitèr, mé, dizon, an aprantisaz, on va dir. Dakor, an aprantisaz. Voilà. An aprantisaz, i gingn le bak tout la, alor. Non, mé mi éséy konèt in ti pé le bann baz, hein, koman mi pé aprofondi le bann trik dedan, hein. Dakor. Voilà. Mé èske ou pé rakont amoin in ti kou out débi parkour, zistoman, an tan ke shantèr, otèr ? Ok, ben, déza, amoin, a la baz, ben, dopi kolèz, hein, anfin, dopi ti, mi èm la mizik, hein, konm tout demoun, mi pans. Mé sé vréman dopi kolèz, ma vréman intérès amoin vréman la mizik, koi. Mon, navé in kouzin, li té shant déza dan in group. É li lavé parti an Frans. É kan li la parti an Frans, ben, li la anvoy amoin rankont, ben, le gars li té shant avèk, an fin de kont. Dakor. É pou pa ke son group i arèt fonksioné, ben, li la di amoin alé oir le gars. É kan ma parti oir le gars, ben, le gars la propoz amoin, ben, si mi vé anrozistr in son, ben, du kou, na éséyé, ouais. É le son, ben, la bien pasé, li la bien aprann amoin koman i anrozistr, an fin de kont. Parske mi té ékri solman, hein, é le gars té aprann amoin koman shanté dovan in mikro, tousala. É li apèl Kevin, pas in bonsoir, si zamé li ékout anou. Dakor. É, ben, apré, ben, ma émé, an fin de kont. Lèkspérians té bèl, ouais. Du kou, ma voulu kontinié, ouais, vi ke mi té yèm ékri, ouais, a la baz, mi yèm ékri, ouais. Ben, ma kontinié, ma dévlop ali, é sé koman ma émé, an fin de kont. Dakor, sa sé le débi de parkour, zistoman. Voilà, le débi. Donk, Kevin, koman ou la rankont ali ? Sé par rapor, par rapor a mon kouzin. Kouzin, dakor. Mon kouzin apèl Audric. Ouais. É ben, nou troi avèk, nou té fé le group Kamikaze, ouais. Ouais, ouais. É ben, sé koman na komans le group, an fin de kont. Mon kouzin té an Frans san moin. Apré, ben, kan li la revni La Rényon, ben, na fé bann trik avèk, té fé dé sèn dan Sin-Lwi, hein. Té fé dé sèn, té fé dé morso ansanm, té fé dé ti klip osi avèk, té prépar ansanm. É voilà, apré mon kouzin, ben, li la robar an Frans, an fin de kont. Ben, du kou, ben, é Kevin an késtion, ben, li té plis orianté vèr la konpozision. Li té préfèr plis la konpozision ke le shan, hein. Donk, du kou, ma rotrouv amoin in pé sèl, an fin de kont, si ou vé bien, ouais. Ouais. Ben, sé la, é ma komans dir amoin, ben, éséy in pé an solo. Mé dan le solo, mi té vé pa touzour larg le group, mi té vé pa larg le group. Donk, ma intègr in ami amoin osi, li apèl Mathieu Sman. Ouais. É donk, zordi, ben, dan le group Kamikaze, na ke nou dé li, an fin de kont. É amoin, mon koté, mi fé touzour mon bann afèr an solo. Dakor, sa sé pou le group Kamikaze ke nou va revenir dan in instan. Yes. É ou la été bèrsé par la mizik avan, kan té jenn ? Ouais, kan té jenn, an fin de kont, ben, déza, mi té jenn, avé in jenn tonton. Ouais. Ali, ben, kom li lé jenn, li té ékout bien bann raga, dancehall lontan, an fin de kont. É amoin, mi té plis, ouais, ben, bann son Kaf Malbar, bann afèr koman, ouais. Ben, mi té ékout in ta tousala, é amoin, sé plis ladan ma émé, ouais. Dancehall, raga, reggae osi an mèm tan. Dakor. Dan la vibes, alor, kom i di. Voilà, dan la vibes. Dakor. Donk, sa sé o débi de parkour. Ou ékout touzour se stil de mizik la, ou sinon, mi ékout touzour dancehall é reggae. É apré, ben, kom zordi, ouais, i évoli in pé osi, hein. Ben, néna le trap osi, mi ékout, le rap, séga, ouais, in pé tout, mi ékout, mi lé vréman ouvèr a tout, an fin de kont, mé plis konsantré sur le dancehall é le reggae, ouais. Dakor, parske ou fé kèl stil de mizik la, aktièlman ? Parske aktièlman, sé dancehall, trap é reggae osi. Dakor. Ouais. Donk, ou lé in artis reggae, dancehall, donk trap, koi. Voilà. Kom i di. É a 14 an, ou la anrozistré in morso dan in studio, dan in studio, sa ? Non, sa té mon promié morso, an fin de kont. É té in ti délir, ouais, dan tan ki, pa si ou rapèl, dan tan MSN té tourn for, la. Oui, oui, oui. Navé bann ti mikro é webcam. Ouais, ouais. Ben non, mon kouzine lavé mèt in lozisièl dan mon lordinatèr, té apèl Audacity. Dakor. Mé mon kouzine té koné pa, té koné, mèm moin osi, mi té koné pa, ouais. Ben apré, ma éséyé, ouais, ben, li di, fo in mikro, tousala, ben, mavé in mikro, koman ma branshé, ma trouv in linstri, ma mèt dési. É amoin, mon kouzin, mon kamarad, ben, na shant in pé dési, an fin de kont, é na anrozistré koman, é apré, le ti son, sété le promié son ke mavé réalizé. Mé apré, dan le vré studio, sété kom ma rakont aou talèr, an fin de kont. Avan mon kouzin té sava, li la di amoin alé oir le kamarad, ke navé in studio, in home studio plito. Home studio. Voilà. É out promié makèt la, èske ou la retravay apré, retravay ali ? Voilà, on va y arriver ce soir. Èske ou la retravay ali antretan ou pa, non ? Non, sa la, ma zamé retravayé. Mé défoi, i ariv amoin, par égzanp, kom i fé dé ti freestyle, koman, mi shant ali, ouais. Ou la gingn karéman, alor, kom in freestyle, voilà. Dakor. É donk, a laz de 17 an, kosa i spas ? Mé sé, a laz de 17 an, sé la le promié, on va dir, ékspérians studio, on va dir. Dakor. Parske le gars, déza, li té fine fé dé formasion an MAO. Ouais. É donk, li navé la kapasité de, koman dir, akonpagn amoin dan lanrozistreman, an fin de kont. Donk, mi té plis akonpagné, mi té plis karé dan sak mi té fé, ouais. É a laz de 17 an. É MAO, ou la di, sé sa, hein ? Ouais, MAO. É pou lé zoditèr é lé zoditris de Kréol FM, zistoman, banna i koné pa sé koi MAO. Èske ou pé définir zistoman le MAO. Voilà, alor, MAO. Le MAO, i vé dir musique assistée par ordinateur. Dakor. Sé tout sak i di lanrozistreman, le mixage, le mastering du son pou avoir le méyèr kalité posib, an fèt. Dakor, donk, sa sété kan, avan intèg le group ou pandan, pandan ? Sé kan nou intèg le group, ouais, ben, le gars, ali, li té fine fé son formasion, li. Mé la, li aprann anou, an fin de kont. Li aprann anou anrozistré, koman i shant, èske fo shant for, èske fo shant dousman, ouais, na plizièr trik a savoir, ouais. Donk, in formasion dan le group, voilà, koi, in ti kou d'min, on va dir. Voilà. É sé dopi kan le group i égzis ? Alor, ben, dopi 2017. 2017 ? Anfin, non, 2017, mé mi tronp, voilà. Ouais. 2013 plito. 2013. Voilà. Ah. Ma di 2017 parske ma pans 17 an. Dakor. Ben, 2013, dakor. 2013. É, ben, kisa la trouv le non du group Kamikaze ? Ben, an fin de kont, ah, déza, navé poin non a la baz, ouais. Ouais. Mé amoin, dan mon tèt, mi té fine propoz in non. Le non ke mavé déza, ben, sété Kamikaze, ouais. Mé na di, bon, nou lès sa la koman, mé san vréman atard anou la dsi, ouais. Mé sété, navé in foi, navé in sèn. Mé dan le sèn, hein, avan le gars i anim la sèn, hein, ouais, li doi prézanté le group sa pasé. Li demann lé gars, koman, lé gars, ben, koman zot i apèl ? Apré, pèrsone la donn le non, ben, ma di, té, ben, nou apèl Kamikaze, nou. Karéman, ou la donn le non. Ma di sa koman, ouais, ben, kan la di koman, ben, apré, tout lé gars, ben, la ashèv validé, an fin de kont, la ashèv validé le non Kamikaze. Ben, ziska zordi, i apèl koman ? Kamikaze, alor, voilà, donk, fé 2013. Apré, na voulu mèt in ti définision dèrièr osi, hein. Le ti définision, ben, navé di koman, ben, kamikaze, sé koi ? An zénéral, demoun, kan i pans kamikaze, va di, demoun, bon, la bonm, banna fé koman ? Mé anou, sété plito dan le sans, ouais, dan la mizik, ben, nou lé odasié, an fin de kont, nou fé, nou lé bann kamikaze, mé dan la mizik, an fèt. Dan la mizik. Voilà. Pa de bonm, hein, dan la mizik, hein. Non, pa de bonm, moin, mé mi di aou, odasié, koi. Odasié. Voilà. Dakor. É si mi di aou DJ Yaya ? Oui. I di amoin in afèr, sa. Oui, mi koné, oui, sé mon dalon, sa. Sé dalon, alor. Ben. Dakor. Koman ou la rankont ali ? Ben, déza, anou, a la baz, ben, nou té fé volébol avèk. Ah ouais ? É dan lékip Saint-Louis, ma rankont ali laba. É apré, ben, le gars, ben, li té rakont anou osi ke li té fé son, li té DJ é tout, li té DJ dan lansien boit té apèl Le Club avan. Ouais. É, ben, ziska zordi, ben, apré, le gars, o fur é a mezir, li la dévlop, ouais, ben, kan le gars la apri ke nou, nou té fé la mizik, ben, le gars, li la voulu donn anou in kou d'min, ouais. Bin, donk, dan le donn anou in koudmin, bin, Yannick i koz èk moin. Mé apré, li té vé donn le group in koudmin, an fin de kont. Mé kom le group, kom ma di aou, le gars la, mon kouzin du ba an Frans, ouais, ouais, le gars té vé plis shanté, té vé plis konpozé ke shanté. Donk, du kou, bin, li la di amoin, bin, nou fé in morso ansanm, nou dé, nou, amoin é li. É mavé déza le makèt, ouais, sé zis ke, bin, li la prépar l'instru, é amoin ma poz dési, é la donn le morso, li apèl Anou osi. Dakor. Voilà. Ke la sorti d'ayèr, kan sa ? É, si mi tronp pa, mi kip tro, ouais. La mi poz in kol, in ? Bin, pétèt an 2015, koman, 2014. 2015, 2014. Ouais, ouais. Dakor. Néna in klip dési, ma la vi la, néna in ti klip dési. Dakor. Bon, nou va rogardé talèr alor. Mé bon, super. Anfin, nou va rogardé sur mon téléfone. Dakor. Bon. É zistoman, sété koi le but du group Kamikaze ? An fin de kont, bin, déza, sété bann gars té yèm la mizik. Nou, nou té vé vréman, mé kom navé poin tro vréman, a lépok, in, navé poin vréman d'artis sur Saint-Louis, an fèt. Navé, mé té pa vréman koni, nou va dir. Ba, nou, le challenge pou nou, sété d'éséy fé mont in pé, ke Saint-Louis néna dé zartis. Mé apré, voilà, kom le group la séparé antretan par rapor, bin, navé la vi de fami i pas avan, in. Bin, li la fé son, na dé pèrsone la fé zot shoi. Bin, du kou, voilà, na séparé, mé ma pa voulu lès, koman, an fin de kont, bon, pou rekonstrui ali, bin, ma invit in kamarad amoin, ki apèl Matchman, ma invit ali dan le group. Anfin, èske li vé fé avèk moin parti du group ? É le gars té konpétan, du kou, nou lé toujour la, an fin de kont. É Matchman, sé sa, in ? Oui, Matchman. Donk, koman ou la rankont ali ? Ba, li, bin, an fin de kont, son rankont, bin, déza, sa kopine té dan ma klas, an fin de kont, ouais, kom té lisé. Sa kopine té dan ma klas, é, bin, sa kopine, a shak foi, bin, kan le gars té fé in nouvo ti morso, bin, sa kopine té fé ékout amoin, té di, té, ouais, mon kopin la fé in nouvo son, ékouté. Bin, mi té yèm bien so bann son, an fin de kont, ouais. Bin, ziskatan ke, bin, son kopine la kré le lien pou nou dé rankont anou, an fin de kont. É du kou, voilà, sé koman nou koné anou. Dakor, donk la, sé dan le group, nou lé a konbien ? Sé a dé ? La, nou lé a dé. Nou lé a dé. Voilà. É èske la, proshènman, zot i invit d'ot pèrsone pou, zistoman, dan le group, ou sinon, bin, pou sèt i ékout la radio évantuèlman, si na dé zartis, èske zot i rekrit ? Anfin, mi koné pa, mi poz la késtion. Ouais, ouais. Pétèt na dé jenn shantèr ki voudré fé parti de zot group. Anfin, mi koné pa. Si, si. Bin, anou, pou linstan, mi pans pa, in, parske, bin, déza, nou konstat déza aktièlman osi ke an group, bin, lé pa si évidan ke sa, an fin de kont, parske na défoi, nou pé pa retrouv anou kan le bon jour nou vé. Voilà, na dé, lé pa asé disponib, an fin de kont. É nou dé, li mèm, nou déza antrin de diskité ant nou de, bin, éséy konsant anou sur plito nout karyèr solo, sétadir Matchman, konsant ali plis sur son karyèr solo, é moin, Jadov, parèy. É, mé solman, nou lé toujour lié ansanm, in. Nou fé toujour, kan nou prépar nout bann son, nou travay toujour ansanm. Si na pou donn amoin in ti koudmin, li donn amoin in ti koudmin. Si na pou donn ali in ti koudmin, lé parèy. É anou, sé, par égzanp, dé jan i vé intégré, lé posib, in, mé sé pa an tan ke Kamikaze, an fin de kont, nou va dir, ouais. Moin, mi na lasosiasion de mizik ki apèl Découvre et Fonce. É sé plis ladan ke nou akonpagn dé zartis ki vé intègr le kolèktif, ouais, bin, gars i yèm bien sak nou fé, i vé fé in pé kom nou, ouais. Mé sé ladan nou akèy dé zartis ki vé intégré, mé sé pa plis dan le group, koi. Pa plis dan le group. Voilà. Dakor. Anfin, mi di sa parske la, in ta zartis, zistoman, ki, ba, ékout anou se soir égalman. Ah oui. É osi, ba, si néna dé jenn talan ki voudré intégré, parske dabitid, ou koné, banna i di, bon, voilà, banna i reshèrsh in ti group trankil, pou shanté, fé konèt azot, et cetera. Bin, mi di, bon, propozé toujour. Si, si. Voilà. É, bin, nou va parl in ti pé de bann tit égalman. Yes, donk, yes, notaman le tit Sincère. Alor, déza, sé kèl stil de mizik ? Alor, déza, sa, sé in janr dancehall, in janr dancehall, koi. Ouais. É trankil, sé love. Ouais, dancehall love, on va dire. Ouais. É Sincère, bin, le tit, koman, Sincère, poukoi ? Bin, sé pou èksplik ke amoin, mi reshèrsh in pèrsone, sé kom si mi reshèrsh in pèrsone sinsèr, ouais, ouais. É lamour, bin, lé sinsèr. Fo rès sinsèr, an fin de kont, fo ékout le morso pou bien konprann, in. Dakor. Mé sé in morso love. É koman lé né sèt shanson ? Èske sété par rapor du véku ? Èske ou la trouv in pèrsone sinsèr la mintnan ? An fin de kont, bin, mi va dir sé dan le véku, in. Ouais. Dan le véku, mi vé dir, oh, bin, tout demoun, in, tout demoun lé an reshèrsh d'une pèrsone pou formé in koup, tousala, la bezoin d'afèksion, la bezoin d'amour, ouais. É amoin, bin, Ma u bokou d'èkspérians, ouais, pa k'in sèl, mé plizièr èkspérians, é a shak foi, bin, sé toujour le mèm, an fin de kont. É i abouti pa. Dakor. Donk, sété plis pou in ti klin d'èy la-dsi, an fin de kont. Ok. Èske néna in klip sur le tit Sincère ? Non, an préparasion. Préparasion. An préparasion. Dakor. Sa la, sé èksklizivité, in, promié foi i zoué la. Dakor. Si sa fé zoué ali. Ba, mi sa fé zoué ali la, dan in instan la. Dakor. É mi èspèr le klip sa pasé sur Télé Kréol, omoin. Oui, mé biensir, pa de sousi. Bon, ou koné le kontak Télé Kréol. Oui, oui. Bon, mi rodonn aou dézièm foi. Bin, si ou vé, mé amoin, de tout fason, si zamé, amoin, kom pèrd kontak, mi sa sir plas dirèk, moin, ouais. Dakor. Bon, mi va donn aou kan mèm le niméro, in, parske 06 92 609 609. Kontak le sekrétaria. Mé lé fasil, an plis. Sa i rotien dan la tèt, sa. Bon, ou koné, in. Yes, mèrsi, in. Voilà. Oui, inkièt pa, inkièt pa. Alor, sak mi propoz aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM, sé d'ékout le tit Sincère. Ok, pa de sousi. Nou mark la poz é nou revien zis apré, lé bon ? Lé bon. Voilà, donk si zot i vé poz dé késtion a, zistoman, Jah Dove, konpoz le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de une à cinq personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night. La, un petit coucou à Béatrice également qui nous écoute sur le www.tropicalnight.re, également donc sur la page Facebook de l'émission. Voilà, donc en direct webcam. Un petit coucou à Ulrika également. Voilà, la di amoin èl lé à l'écoute. De retour donc en interview avec Jah Dove. Yes. Ça va toujours ? Oui, ça va toujours, ou mèm ? Voilà, bah, ça va toujours, hein, inquiète pas, y a pas de problème. Super. Voilà. Juste avant la coupure, donc, parce que la u in coupure en direct, voilà, mé demoun en direct la, voilà, en webcam, justement, la pa u se ti coupure la. Donc, nou la ékout le titre Sincère. Voilà. Yes. Donc, la sorti quand d'ailleurs ? Ben, sa la pankor sorti, sa la. Ah oui, bah ouais, la pankor sorti. Le clip en préparation. En préparation, le clip. Et sera le prochain titre, en fin de compte. D'accord. Yes. Ok. É kèl retour néna ? É apré la sorti, apré sèt sorti-la, justement, donk, ou sa fé in janr de mixtape ou... En fin de compte, la, sa la, mi vien fé sort in morso la, dernièrman la, semèn dernièr. Dan la kour ? Ouais, i apèl Dan la kour. Ouais. É la, sak mi vé fé la, en fin de compte, sé omoin tou lé moi, koman, ben, mi larg in clip, en fin de compte. D'accord, donk, mavé réfléshi a in mixtape, ouais, mé apré, ma di, sa tro vit. Si mi fé koman, sa tro vit, ouais. Vo myé mi pran mon tan é... Ah ben, na rézon. Voilà. Na rézon. Dakor. É si nou parl in ti pé du tit Bad Tune, sé sa ? Bad Tune, oui. É la fine sorti, sa, égalman ? Sa la non pli, pankor sorti. Ah, non pli. Donk, tout est en exclusivité ce soir, alors. Ben, na rienk le morso Dan la kour aswar é lé déza sorti. Dakor. Le rès, sé éksklizivité. Ok. Ben. Bah, justement, nou va parl in ti pé du tit Bad Tune. Bad Tune, oui. Alors, c'est toujours dancehall ? Sa la osi, sé in dancehall, sé in dancehall underground solman, sé pa komèrsial, hein. Ouais. É ladan, li ésplik ke, koman dir sa, sé pou dir ke néna bonpé de son, an fin de kont. Néna bonpé de tune i ariv. É mi donn, la, mi sa doné, moin, la. Dakor. Sé pou sa mi di aou, la, mi sa larg in son, dizon, par moi, mi sa larg in klip. Ouais. Koman, sé konmsi mi donn tout mon bann, la, mi donn. Dakor. Voilà. É poukoi Bad Tune ? Donk, sé par rapor a sa, tou lé moi. Donk, ou donn in son, ou fé in klip. É sé dan ninport kèl stil, hein. Dan ninport kèl stil, par égzanp, mi pé donn aou in son komèrsial, mi pé donn aou in son underground, mi pé donn aou in son love, soi in son konsian, ninport kèl, an fin de kont. Dakor. Ouais. Karéman, alor, oui. Dakor. Donk, sé, ben, poukoi, justement, avèk le group, zot i fé pa sort in album, sinon, je sais pas moi, in album dan lé bak ? An fin de kont, ben, té prévi avan, mé apré, konm ma di aou, par rapor, ben, déza, mon kouzin, li la parti an Frans. Ben, du kou, mavé pi tro mèt la tèt avèk le group. La, résaman, ma rokomansé avèk mon kamarad Matchman. Ben, sak nou té fé, sé ke nou prépar plizièr morso. Nou prépar, mé nou mèt pa tout suit, an fin de kont. Konmsa, mi vé dir, kan nou nora in bon kota, mé sé la mi va prézant ali an tan k'album ou mixtape. I dépan le nonb é la kalité du produi, koman i lé. Dakor, pa de produi alor, karéman. É dakor. É si nou parl in ti kou du son Real Batman égalman, donk, sé sa égalman, la pankor sorti. Oui, le Batman, sa la osi pankor sorti. Ouais. Mi ésplik, sa la sé in son, on va dir, in ti pé kokin. Sé pou éspliké, an fin de kont, sé in janr, sé pa vréman, sé in zistoir an zénéral, i pé ariv in pé tout demoun, an fin de kont, ouais. Ouais. I ésplik aou ke, ben, in fiy, ouais, i roshèrsh in real Batman, i roshèrsh in vré gars. I fo le gars i asir, sérié, ouais. Si le gars i asir pa, ben, li sa plane déor, ouais. Dakor. Karéman. Dakor. Donk sa osi égalman, in klip an préparasion ? É ben, sa la osi, le klip sera an préparasion, é sera pou bien, pou 2018. Anfin, tout sera pou 2018. É an parlan de klip, zistoman, kisa sa fé la réalizasion du klip ? Lakèl ? Pou, ba, tout té klip. Ben, déza, Bad Tune, néna Loan Ali lé dsi. É Loan Ali, sé in gars Sin-Lwi mèm, in gars Palisad. Ouais. Li la fine fé dé klip amoin. É sak i fé ri avèk li, sé ke nout bann klip, nou la fé avèk téléfone, ouais. Ah. Nou la fé sa avèk in iPhone. É i rant for solman, hein. Dakor, in iPhone dirèk. Ah oui, i voi bien, lé de bone kalité, le montaz lé bien fé, é lé super, ouais. Mi té kontan, an fin de kont. Mi té pansé pa sa fé koman, mé mi té kontan kan nou la fé sa. Apré, ben, Sinsèr. Ben la, normalman, néna, koman i apèl ? Black Label Music. Ouais. Banna lé dsi. É Real Batman, ma pankor trouvé. Mé normalman, mi koné kisa i lé. Mé mi di pa tank lé pankor konfirmé, ouais, ouais. É apré sa mèm, Dan la kour, sé Mio la réalizé. É apré, kèl i rès sa mèm, hein ? Ouais, ouais. Ouais, ma di lé tout. Ba, la di tout. Ouais. Voilà. Apré, néna ankor dot, solman. Ma pa amenn tout, ouais. Ba oui, i fo pa amenn tout, tout d'in kou, hein. I fo pa èt gourman. É zistoman, tout té klip la, èske ou la fine, anfin, tout lé fitir klip ke ou sa fé, ou la fine réfléshi zistoman le sénario ? Oui, déza, Sinsèr, ali, le sénario, mi voi déza koman sa fé rant ali. Ouais. É i fo i fé pas le mésaz konm mi té antrin ésplik aou talèr la, ouais, ke mi roshèrsh in fiy sinsèr. Fo dedan le klip, i voi sa, i transmèt le mésaz la, ouais. Apré, Bad Tune, sé in janr de street clip. Na poin vréman de sénario dedan, hein, mé sé plis street clip, nora dansèz dedan. É an mod, ben, i voi amoin kiki, i voi amoin shanté, ouais. É apré, oui, le Batman, é sa la, ma pankor réfléshi, mé mi pans ke sera, mi pans ke mi va pran mon tan osi desi. Par rapor le mésaz ke mi vé fé pasé dèrièr, lé pa évidan, an fin de kont. anfin, lé évidan, sé in mésaz i pas fasilman, in. Ouais. Mé amoin, mi vé fé pasé in manièr spésial, an fin de kont. Dakor. Voilà. Bon. Ok, alor, sak mi propoz, zistoman, sé d'ékout le tit Batchoun. Ok. Épi, nou mark la poz é nou rovien zis apré, lé bon ? Ok, pa de sousi. Alé, a tout de suite sur Kréol FM. Alé. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awar. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. En direct de l'hôtel Archipel avec moi-même, Dany 974 sur Kréol FM, hein, avec Jah Dove également en interview. Yes. Yes. Alors, néna justement Ronan, donc Lambert, du côté de la métropole, ki ékout anou également. La di amoin konmsa, pas in ti big up pou li. La domann amoin kisa lé la ce soir. Mi di, bah, sé Jah Dove, li koné pa. Bien, justement, li lé antrin de rogard la webcam. Yes. Voilà, donc du côté de la métropole. Voilà, donc c'est un ancien membre de l'équipe de la Brasserie de la Gare du Nord également, donc ke mi salu également. Donc, voilà. Fine manzé la Brasserie de la Gare du Nord, ou sur l'ancienne gare de Saint-Denis là-bas ? Non ? Laba, non, moin pa. Non ? Bon. Ma fine alé, mé pa laba, pa sak, ouais, pa sak le Nord. Pa sak le Nord, alors. Voilà. D'accord. Bon, voilà, donc Ronan, c'est un ancien, justement, un ancien membre de l'équipe cuisine là-bas. D'accord. Donc, là, en ce moment, il est en métropole, il écoute anou. Voilà, ki suit l'émission depuis le début. Ah ben, pasé in ti bonsoir, alors. En plus, li zoué piano, li zoué piano, li. Ah oui. Ah ouais, li pouré akonpagn aou tout. Ah bien, pourquoi pas. Hein, Ronan ? Bon, allez, si, Ronan, je veux passer un petit message, hein, on connaît l'endroit, 06 92 17 08 62, sinon sur Facebook. Alors, du coup, nou vien d'écouter Réal Batman. Batman, voilà. Ronan, li di si, si. Ok, bah, lé bon, si, si. D'accord. É la, nou sa parl in ti pé du tit ke la, nou parl amoin, sé Dans la cour. Dans la cour. Donc, avèk kisa ou la travay justement pou se tit-la ? Alors, sa la, ma travay sa avèk Doc Well. Ouais. É sé in konpozitèr originèr du Nord, Saint-Denis laba. Li lé trè koni dan le milié dancehall lokal, hein. É du kou, voilà, é i fézé in moman ke nou dé, li, ali té vé fé in morso èk moin, moin osi mi té vé fé in morso èk li. É na kontakt anou sur Facebook, an fin de kont. É ben, na pu kal in moman ansanm. É du kou, ben, ma mont laba Saint-Denis, shé li. É na pas in bon laprémidi. É dan laprémidi, ben, na travay le morso la, ouais. D'accord. É sé li mèm la donn amoin lidé, d'ayèr. Sé pou sa mi big up ali vréman, parske li la vréman èd amoin, li la vréman akonpagn amoin pou fé le son, an fin de kont. Parske o dépar, nou la arivé, ouais, li la propoz amoin l'instru. É o débu, nou té ékout, ouais, mé nou té san pa le trin ankor, an fin de kont. É zis le tan sort in instan, a Rony, le gars la travay in ot l'instru, mi di, té, la té fé tit dirèk, an fin de kont, ouais. É le gars la di amoin, té, ben, poukoi ou parl pa, ben, ouais, ou abit Saint-Louis, ésplik anou in pé koman i spas dan Saint-Louis, ouais. Kosa i spas dan out koin, rakont anou in pé koman i lé. Ben, a partir du moman la, ben, la, na gingn vréman konkrétiz le projé, an fin de kont. D'accord, donc, Doc Well. Doc Well. É koman ou la rankont ali ? Ben, konm ma di aou, ouais, sur Facebook mèm ? Anfin, sur les réseaux sociaux, ouais, moin, mi suiv bien, mi suiv bann beatmaker, bann gars i shant, bann zartis, ouais, mi suiv, ouais, bann gars La Réunion. Voilà. Mi suiv azot, mèm si mi koné pa pèrsonèlman. Mé sur Facebook, justement, ou té koné pa, ou la razout ali par azar, ou sinon ou té koné ? Non, é, ben, shak foi mi ékout in morso, ouais, ou antann Doc Well, ouais, ou antann Doc Well dèrièr, ouais. Ouais. É, ben, par kiriozité, ma tapé sur Facebook. D'accord. Doc Well. Doc Well dirèk, épi voilà, sété par rapor justement dé son ke... Sur son Facebook, lé pa ékri Doc Well dirèkteman, ouais, lé, na son nom èk son prénom. D'accord. É son nom é son prénom, sé koi ? Sé Michael. Michael, d'accord. Bon, non, mi rapèl pi tro, mé... Fodra mi gard in ti kou, ma razout ali égalman. Yes, I. Doc Well, d'accord, donc sur Saint-Denis, li abit Saint-Denis égalman. Oui. Donc, la, i fé konbien d'tan zot i koné azot la ? Té la, i fé omoin, té, ben, dizon, dopi ma komans, dopi ma fé mon promié son solo, na komans tchèk anou, an fèt. Ouais. Dizon, la, i fé omoin 3 an, koman ? Ah ouais, sa va, hein, 3 ans d'amitié. Ah oui. É èske ou na d'ot projé avèk li la ? Ben oui, ouais. Mé anou, ali, sak li yèm la, sé fé le feeling, an fin de kont. Sétadir, nou prépar pa nou an avans. Sé ke kan nou ariv, an fonksion lénèrzi nou néna, bin, nou travay le produi, ouais. Mé na, mon proshin morso ke mi doi fé, sé avèk li, ouais. Mi atann zis kan sa, le gars lé disponib é kan moin osi mi lé disponib pou ke nou kal le bon kréno. Dakor, toujour du janr stil dancehall, ou sinon la, reggae, ou sinon sa shoizi in ot stil ? Sera, mi pans ke sera in dancehall, mé plis an mod, ouais, shanté, vokal. Dakor. Plis shanté, an fèt. Ok. É poukoi zistoman Dan Lakour ? Bin, déza, i souf amoin lidé, ouais. Ouais. É, bin, apré, amoin, ma tik dirèk dési par rapor ke li navé rézon dan le sans ke sété in lépok ke, ouais, Sin-Lwi, li lé mal vi, an fin de kont, médiatikman parlan, li lé mal vi, ouais. É amoin, mon travay amoin, mi lé médiatèr de baz, an fin de kont. É mi kotoi in ta lé gars si la rout, in ta lé gars dan Sin-Lwi, é ke se soi lé jenn é moin jenn, in, mi kotoi in ta, mi voi banna dirèkteman, mi an kontak èk zot. É mi voi ke lé pa parèy sak lé média i di de nou. Ouais, lé média i di, ouais, na gang, na sesi, na sela, lé, ouais, lé mèm pa vré ditou. É donk, sé pou sa ma voulu, sé pou sa té plé amoin le konsèp Dan Lakour, ouais. É sé pou sa, bin, ma éséy ésplik in pé vréman kosa néna, ouais, olié de rakonté sak lé média i di. Dakor. É néna in klip dési, in ? Oui, néna le klip osi. Sé in ti street clip trankil, ouais. Nou la fé sa dovan légliz Sin-Lwi. Dakor. É dan in magazin Gandia, nou pas banna le bonsoir si zamé banna i antann osi. Ouais. É konsèrnan la réalizasion du klip, oui, sété avèk, sété avèk Semio Réal. Dakor. É sé in gars Sin-Lwi osi. Ouais. Li abit o Gol. É bin, parèy, in, kan ma kontakt ali, le gars osi té sho pou, bin, pou fé le trin. Dakor. É voilà, nou la bien travay ali, trankil, nou la pa, sété street clip, ouais, donk du kou, nou la pa vréman di forsé si le sénario, tousala, ouais. Mé sé an in zourné zot la fé, ou ? An in zourné, ouais. Dakor. Bon, la pa tro forsé dési, in. Voilà. Dakor. Sak mi propoz zistoman, sé d'ékouté le tit Dan Lakour. Ok. É pi, bin, nou revien zis apré pou termine l'interview dan in instan. Mé bon. Yes, pa de sousi. Allez, 21h01, ça se passe sur Kréol FM en direct de l'hôtel Archipel. Tout de suite, le titre Dan Lakour avec Jah Dove. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Allez, de retour sur Kréol FM en direct de l'hôtel Archipel avec moi-même, Dany 974 aux commandes. En interview, Jah Dove. Sa va ? Yes. Oui, sa va. Alor, néna Ronan Lambert la di, le son lé bon, té. J'ai aimé aussi. Ah, bin, li ékout, li lé antrin rogard la vidéo égalman. Donk, merci, Ronan. Voilà, donk Ronan du koté de la métropol laba, mé mi kroi ke li lé a Paris an se moman. Anfin, mi kroi, in, mé pa sir. I fé fré, ouais. Ah oui, i fé fré. Mé le gars lé kosto kan mèm, in. Ah oui, lé kosto, li ankès. Ah, bin, li siport, sé bo sa. Alé, li siport, épi voilà. La, solman, li zoué pa piano, mé arèt, oh, Ronan. Mi koné ou zoué piano, lot foi, la brasri la Gare du Nord. Voilà. É dèrnièrman, nou la fé in émision laba, zistoman. Donk, sété le dernié dimansh, parske mèm avan arivé a l'Archipel, zistoman, donk, mi té fé lémision laba. É li la trap le piano, li la zoué. Li la zoué in bon morso. Li la fé in morso. Li éséy étonn tout demoun, la. Ah oui. Ah oui. An plis, mi néna ankor le replay de lémision, Ronan. Voilà. Alor, du kou, nou va poursuiv l'interview, zistoman. Donk, alor, koté mizik sèt ané. Donk la, konm la di, nou néna donk dé klip, dé shanson osi, donk égalman, sak nou la ékouté talèr. Ouais. Donk sa, sé pandan tou lé moi ke nou nora in ti nouvoté konmsa. Voilà, on va dir, ziska, dizon, ziska la fin lané, tou lé moi, mi fé an sort de piblié in nouvo klip. É na déza le bann son lé paré, ouais, i mank zis pou fé le bann klip. Dakor. É voilà, apré, mi pans ke mi na ankor le tan osi de fèr dot projé. Donk, voilà, koi. Mi pans ke mi sa bien lashé le fin d'ané ki rès la. Anfin, lé moi ki rès pou sèt ané. Ah bah oui, bah, non, ankor, in, pou fin d'ané, nou vien komans lané, la, fin ariv, la. Ah, kan mèm, nou lé moi d'avril. Voilà. Oui. É èske ou na dé sèn prévi la avèk le group ou pa ? Alor, o nivo sèn, pou linstan, mi lé pa tro fokalizé dési, an fèt, in. Ouais. Mi lé plis konsantré si mon bann son é mon bann klip. É sé par sa mi èspèr avoir dé demann de sèn ki vien dèrièr. Dakor. Voilà. É na poin ditou manager ki zèr le group ? Non. Non. Mavé avan. Ouais. Mé koman dir sa ? An fèt, konbien antèn, Ouais. Na mon lékip, in. É nou antrinn grandi avèk, an fin de kont, lékip, tout lé gars lé débitan dan shak domèn, sétadir le manager, li lé débitan, é tout lé débitan, in. Mèm moin, mi konsidèr amoin kom in débitan é nou antrinn grandi avèk é aprann sak nou koné pa ankor. É voilà, koi. Kan nou lé pré a, koman, pré a 100 %, sé la nou dévoil tout, an fin de kont. Ah. Voilà. Bon, ou vé pa dévoil tout, tout de suit, Voilà. kom i di. Ben. Ok. Alor, ben, zistoman, avan de finir linterview, ben, ou koné le koutim de lémision, sétadir ke linterview, sa fini, ben, Sugar i fé in ti a capella. Ke sérié ? Ah, bah oui, sérié, voyons, oh, fais-toi plaisir, kom i di. Bon, ok, alor. Ou pé fé in medley, in, pa de problèm. Voyons, mé la, sa, oh, zistoman, mé Mé mi la gingn in ti a capella ma fé avèk, an group Kamikaze. Lé bon. Alé, voyons. Toujours bien habillée, de la tête aux pieds. Tous les matins, quand je la vois passer, je la laisse traverser. Elle me sourit, je sens que je vais passer une superbe journée si jamais je savais. C'est quoi son pseudo ? Est-ce qu'elle a un mec ou si elle vit en solo ? Toute façon, je m'en fous, moi. Quoi qu'il arrive, cette meuf sera ma go. T'inquiète pas, avec moi, c'est dîner aux chandelles ou bien soirée resto. Je ne te laisserai pas avec ce genre de mec qui t'emmènerait au McDo. Vas-y, prends mon snap, viens près de moi, on se fait une photo. Je te mets dans ma story, car tu rends jalouse à tous ces mi... Voilà, vite fait, koman. Ah, fo pa dir tout kan mèm, in. Ben. Dakor, donk, sa sé le tit, in ? Sa la, i apèl Eh Eh, Eh Eh. Lé pa ankor sorti, lé prévu pou 2018 osi. É sé in afro trap ke ma fé avèk mon ami Mathias Mann, donk dan le group Kamikaze, koi. Dakor. Voilà. Bon, èske ou na dé mésaz a fé pasé avan mi lès aou reprann la rout du koté du sud ? Ben, déza, mèrsi aou d'avoir invit amoin isi. Pa de problèm, ou repas kan ou vé, mèm ke pa si mi lé la. Fransman, lé super, ouais, le kad lé super, lé trè akéyan. É mi remèrsi mon kouzin osi la ni avèk moin. Ouais. É avèk tout demoun ki lé antrinn ékout anou, ki rogard anou. É pas in bon fèt de Pak, manz pa tro shokola déza, parske i donn mal o dan. Bah oui, forséman. É voilà koi, aprési bien, kontinié viv bien, kontinié avoir dé bone pansé. Pou zot mèm sa, pou nou mèm osi. Bon, ben, na pa de problèm alor. Alor, ou pé réékout lémision donk an replay égalman sur le www.tropicalnight.re à partir de, ben, on va dire demain. Ah ben super. Voilà, alor. À partir de demain, épi ben, néna la webcam an dirèk osi, ou pé rogard an replay. Voilà. Yes, ah ben, lé cool. Voilà, ou pé réékout tout l'interview. Lé bon. Lé bon, pa de sousi, an tou ka, ben, bonne continuation aou, épi ben, nou retrouv. Ok, pa de sousi. Lé bon. Bonne soirée. Le tan nou fé in ti foto avèk, in, kit pa, voilà, kit pa, voilà. Le tan ke mi anons zistoman, donk, le proshin tit ki ariv, sé, voilà, Laura Etève, Laura Etève ki sera avèk moin, donk, dimansh proshin, an dirèk de l'hôtel Alamanda. Donk, Laura Etève, avèk son tit Fé rèv amoin. Donk, le clip vient de sortir justement. Donc, nous, on va s'écouter ça. On aura la publicité et puis, ben, on aura également donc un titre de Sophie Ligdamis avec Nou dé ou sur Kréol FM. Allez, à tout de suite. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Dany 974 sur Kréol FM. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour en direct de l'hôtel Archipel. À l'instant, c'était Christophe Ramakristin avec le titre En Tandem sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. 21h30. Alor, kosa mi sa anons azot se soir, ben, justement, néna dé bifé à gagner. Donc, des buffets au Premium Café à gagner. Donc, un buffet pour deux personnes à volonté, donc à gagner ce soir. Il faut envoyer le mot buffet par SMS au 80 90. Tente de gagner un buffet pour deux personnes au Premium Café à Sainte-Marie en envoyant buffet par SMS au 80 90. Buffet par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot buffet par SMS au 80 90. Voilà, donc si zot i vé aller manger au Premium Café, c'est à volonté justement, donc à la galerie Jumbo à Sainte-Marie. Des places de cinéma à gagner, donc au multiplex Ciné Grand Baie Saint-Paul. Voilà, donc pour le fameux film Taxi 5. Voilà, donc si zot i vé gagner des places pour le film Taxi 5, il faut envoyer le mot cinéma par SMS au 70 10. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. Et voilà, et d'ici demain, oui, d'ici demain, justement, on aura encore des nuits d'hôtel à gagner pour l'hôtel Archipel, voilà. Donc maintenant, c'est une nuit pour deux personnes à gagner et non pas une nuit supplémentaire. Voilà, donc à partir de demain sur la page Facebook de l'émission. Alors, ce que maintenant, justement, concernant les nuits d'hôtel, il y en a justement à l'Amanda, donc que dimanche prochain, mi lé laba, justement. Donc, si zot i vé gagner des nuits d'hôtel à Alamanda, il faut envoyer le mot Alamanda par SMS au 80 90. Donc, le mot Alamanda par SMS au 80 90, ou sinon le Victoria, donc du côté de Grand-Bois, donc à Saint-Pierre. Donc, il faut envoyer le mot Victoria par SMS au 80 90. Et du côté de Saint-Michel, donc si zot i vé gagner des nuits d'hôtel pour le Saint-Michel, il faut envoyer le mot hôtel par SMS au 80 90. Tu veux faire plaisir à ta dulcinée ? Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel de Saint-Michel en envoyant hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot hôtel par SMS au 80 90. Et puis donc à l'hôtel Villa de Lille, voilà, donc l'hôtel Villa de Lille, il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Villa de Lille à Saint-Pierre en envoyant détente, DETENTE, par SMS au 80 90. Détente par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot détente par SMS au 80 90. Et justement, donc en parlant de Villa de Lille, moi, le dimanche 29 avril, moi, mi sera là-bas, donc à l'hôtel Villa de Lille pour l'émission Tropical Night Live Tour Babi. Et moi, mi sa in ti kou du côté de Saint-Pierre là-bas. Et puis, on aura aussi la voix off qui sera là également. Ouais, la voix off. Donc, un petit coucou à Angel également. Donc, voilà. Et puis, ben, si zot i vé vni baz in ti karé, la pa in problèm, hein. Zot i kontakt amoin sur le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Alors, Mana, justement, la di amoin mèt n'importe quelle chanson pour elle. Ben, écoute, on va s'écouter justement le titre de Isna avec Ou la shanzé sur Kréol FM. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de 1 à 5 personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87.